Cek, cek.
Uriani Tuhata, selamat hari Minggu marihita salhutna. Selamat hari Minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu rogate, manang martangyang. Doho topik makaburjuhon tangyang. Atong tapuji matuhata marede mahita syabukede nomor 135 ayat sada roditulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di purbadia na tumo palangit, dohot tanoon, amen. Marsuara ulupolo mahamupa buahon, patuwegehon hatai, pasar hamumay rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jacob, marulupolop tu debata maho alisa dok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia ma bahek kamu puji-pujian na haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, didok hatamdo, ikum manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parohay mahami, asaw duk hami tulomo ni roham. Jalahot hami diha porseaon nature, asa toktong makirim diha kekeon, dohot diha sangapon sugot, silehonomu tuaka na porsea diho. Amin. Mari dehita saya buka di nomor 780 sia ayat 1 2. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, imanasian patik patuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni oddo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asaunang hita olo mamurai, manang manulun-nulun, manang marujar-ujaran narwa, manang mangasi marhiti-hiti guar ni debata, ai dinatar sosak do, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujiat do si dohonon guar ni debata. Atong rak mangido gogo mahita siya Tuhan debata, ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hubar tupatik mi. Amin. Mari dehita siya bukeda 432 sadaro di 2. Oh
Tapauduk bema rohatta dia dopan ni debata, tatopoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasana adong. Paruhum natigor, namanghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akanahu ulahami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami naroai, nang sian pakkatayon nami nasoture. Rodi panguleyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo, hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol bagi do hami nuaing alani. Asi maroham di hami, ale di bata nami. Padengkan bahasa jala parasi roha do, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati koran, dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan uluan nasora sudah, na pinarbagabagam diakka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsaki hoau marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalaosim, ala ni hadiriokku, jaladang behupai ngot-ingot akka dosam, hasangapon mari debata nadikijang. Mari dihita sebuknya di nomor 714 ayat 3. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat sian Jeremia tolu mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama marsorik-soring. Dungi Roma hata ni Jehovah tu si Jeremia padua halihon di natar hurung dope ibana di bilut hurungani ninna do. Jojo mahotuau asa hualusi ho, asa ho pabotoho tuho hata akka na bolon dohot na sokal akka na sobinotomi.
Adong pejolma masuk tu bagasan laho marmusu dopak halak kasdim. Asaguhan na akai dohot bakke ni jolma. Aka naong hubunu di bagasan muruku. Dohot di bagasan rimasu. Ala naong hupadau hikku sian hutaon binahin ni saluhut haja haton nasida. Jala au manugihon mulak akka natarbuangi sian Juda, dohot akka natarbuangi sian Israel. Jala au pahotton nasida, suang songon di mulana. Jalaikon gabi barita silasni rohakku hutai, bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaun, maradopon salhut bang soparbegu di tanoon, akka na ubege salhut na denggan na hubahen itu nasida, jadi tersonggot jala akka hitir nasida mida salhut na denggan, dohot mida salhut hutaon na hubahen itu nasida. Ima sahatna, martua ma akka na tumangihon hatani debata, jala nau piopsa, amin. Maredde hita sebukede 500 ayat sada dohot tulu. Taha tidakko maha porsiau tai songon nahina tidakko nidongata saha porsiau disadok portibion ra mahita madok. Au porseah di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tuma palangi dohot tano. Au porseah di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatot di perbadia adorak sohabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naswa tu dosa ni disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au perseah di porbadia jala adok sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia dohot di hasisani dosa dohot di hatai na mandok
mulak mangolu dosogot dagni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Titing namasa dihuriata di mingguon 22 Mei 2022. Naparjiolo dakdanak nasorang di basa-basahon tuhatado sada dakdanak bawa di keluarga Arnold Sitanggang inangi boru nai baho sorang nadiari Rabu 10 sada Mei 2022 inganan nasida di Jalan Hatolu Blok H2 nomor sia Cisalak Manang Wik 12 napaduahon ruas nataba tajalodo gabe ruas ni huriata keluarga Dr. Suandi Silalahi SS Emin inangi Ferry Anita Kezia boru si Manung Kalit rap dohot sada boru yanakon nasida inganan nasida di Pondok Cibubur Blok C Tolu 22 RT 4 RW Walu Kelurahan Cisalak Pasar Kecamatan Cimanggis Depok Manang Wik 12 napatuluhon nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Franz Nomensen Panjaitan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur anak ni amata Edi Panjaitan nahinan tubuh ni inata Lenasia boru Simanjuntak Sian Huta Jalan AMD Tolu Pulusia nomor 10 lalu RT 5 RW Pitu Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wik Opat dohot Orwana Romauli boru Simanjuntak boru ni amata Pontas Simanjuntak tubuh ni inata Maulina boru Hutauruk ruas ni Gereja Eklesia Salib Suci Jakarta Utara Sian Huta Kampung Sawah Cilincing Jakarta Utara pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 20 Mei 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB napaupaton ruas namar sahid tabuan madi tangyangta akka ruas ni huriata na di bagasan parsahiton nyonya situaji manik boru Sitanggang wik tolu di rumah sakit pon amang Sitorus wik 5 di rumah sakit mitra keluarga nyonya pangaribuan boru Sitorus wik onom pemulihan di Bagas Nasida nyonya Simanjuntak boru Sirait wik onom di rumah sakit Ridwan nyonya Hutahayan boru Panjaitan wik pitu di rumah sakit Ridwan Muraksa Rikesia Natania boru Hutahayan wik pitu di rumah sakit Adiaksa nyonya Pangaribuan boru Tambunan wik pitu di RSUD Ciracas nyonya Sianturi boru Nababan Wiksia di rumah sakit Pasar Rebo amang Sitio wik 10 di rumah sakit Sentra Medika nyonya C Manurung boru Sihombing wik 10 sada pemulihan di Bagas Nasida Putri boru Manurung wik 10 sada di rumah sakit Hermina Bekasi napalimahon ruas napida mulai sadarion pida huriado keluarga Bernat Labas Hasiholan Sipahutar inang Dona Imelda Berliana boru Situmeang Rabdoho Tolu boru yanakon nasida inganan hian di perumahan Permata Keranggan Jalan Permata Tolu Blok B 20 Tolu Keranggan Jati Sampurna Bekasi Pida Huriatu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi
napaonopon ruhut parmahanion pamisangon manang RPP mulai sadarion hona ruhut parmahanion pamisangodo Luciana Boru Manalu ala marbagas so pangatoyon ni Huria maringanan di Kelapa Dua Wetan manang Wiksia napapituhon papungu pelean sadarion papungu peleat dohita bahen pelean tudana pensiun HKBP manang gerakan Rp1.000 hari Minggu 20 Mei 2022 papungu peleat dohita bahen pelean tu ulaon pengembangan masyarakat HKBP napawaluhon calon situa sadarion di parmingguan pukul 10 WIB patadahon diri do calon situa sian wikwalu ima keluarga Victor Saud Parlugutan Tapubolon inangi Susanti Boru Siahaan inganan nasida di Perumpuri Sriwidari Blok L nomor 3 Harjamukti Cimanggis Depok napasiahon sermon punguan lansia hari Selasa 24 Mei 2022 patupau ni Huriata do sermon punguan lansia masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Gloria lantai sada naniuluhon ni paditata torop sermon punguan lansia di tanggal 17 Mei 2022 25 halak walu halak ama dohot 27 halak ina napasapuluhon Panitia Tahun Kesehatan 2022 hari Rabu 25 Mei 2022 patupau ni Huriata do rapot Panitia Tahun Kesehatan masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Gloria naniluhon ni paditata marhite titingon pinangido tusude panitia asareta madohoti rapoti susunan panitia terlampir di warta jemaat hari Minggu 20 Mei 2022 di parmingguan pukul 7 WIB patupau ni Huriata do pelantikan panitia tahun kesehatan 2022 nani uluhon ni padita resort pinangido tusude panitia asaro madohoti pelantikani napasapul sadahon pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus hari Kamis 26 Mei 2022 ima pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus patupau ni Huriata do parmingguan songon nasomal ibadah khusus masohot majolo songonima titing di mingguta sadarion aka titing namangihut boima tajaha na adong di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati.
Maredehita saya buka di nomor 814 lawas tapasahak ma pilihan 1A dan 1B. Amen.
Imamene debata na sumurung siang saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus turpuk dihita di minggu rogate sadarion ima sian surat ni si Jakobus bidu 5 ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 walu. Jakobus 5 ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 walu. Ujaha homa tuhita tapai tihut ma di bagasan rohata songonon ma tarsurat disi guguni tangiang molo adong di tonga-tonga muna nama nona porsuk martangiang maibana molo adong namar lasni roha mared de maibana molo adong namar sahid di hamu di jauh makasitua ni huriai asa ditangyak kon ibana di dapol maibana do miak marhiti-hiti goar ni Tuhani dungi panguluon ni tangiang haporsionima namar sahiti jala paheheo ni Tuhani maibana sisama nang dusana molotung adong diulahon atong masih topotan dosa mahamu dohot masih tangiangan asa malupamu namar gugus itu turo tangi yang dipartigor molo dihabur juhon jol madu Elia sabak kodot hita gugodo iba namar tangi yang unang joloro udan jaladang ro udan ditanoi 3 tahun ono bulan dilingna dungi diulahi mamar tangi yang jala dilehon langit ima udan dungi di patubuhon tanoima parbuina ima sahatna hamuna manami na nami na hinahalongan di bagasan Yesus Kristus molo didok martangiyang ngaso malhita martangiyang danga pala tarsonggot hita mamereng jol mana martangiyang danga pala bangga hita molo tadokon ngamartanya ngau alai marhiti minggu rogate di bagasat tikion naing rikot tarisihi manang tapatik kos jolo manang tapature-ture manang tabadinggan ido bay na adong di huriata di kalender huria adong minggu rogate asa dang napay ngoto na sa martangiang kita daw alanga sudi si partangiang akan na porsiya jaladang holan halak Kristen na martangiang hira sudi ugamo do ikon martangiang alay neng rikot taboto manginang ubagas muse lambagas muse songodiro sa sitong na tangiangon ala juta dohita bergumul taringo tu tangiang ate jodohita di bagasan perdalanan ning nguluta saya toktong dohita martangiang sudi tatanyakon alai hirana sorong do manang otik do di lor debata alus ni tangiang na tangiang tai macoh mahita martangiang alani manang gabiragu mahita di tangiang manang gabi suku-suku dorohata nasoholong berohani debata tu hita ala sodialusi tangiang ta ragam muse aka pergumulan ta taringo tu tangiangon ala memang sada na balga na tahirim di bagasan ajaran manang pangajarion taringo tu ugamo manang hakaristimon narubik ko tangiang ido anggo pasu-pasu nga pasti ale tangiang behado tangiang asa benar-benar gabi tangiang
asa sitong gabi tangiang di bagasan ngulu ni pakapor syota songon halak na porsia hita hurian ni Kristus hinorhon ni tangiang gabi margugo do jolmay ido makana dang sebatas holan komunikasi manang sebatas pangiduan tangiangi alai pakorhon ni pakatayon, pakorhon ni komunikasi, pakorhon ni pangiduan, nata pasatu di bata marhide tangyang ta. Ado. Dia do pakorhon na molununga martangya kita. Dia do pakorhon na molununga makatatai hita do di bata. Marlaba do halak molo pajupang manang makatatay do debata di bagasan nguluna manang hola sebatas hasomala dui songo dia duhita amanginang ubagas muse mangalapati tu tangiangon jala huruk matuhita dang persoalan teknis tangiang dah nah tapi diajar hon tuhita tiki sekolah minggu ingok do piao tutup matamu lipat tanganmu tundukkan kepalamu ini ada teh ya aku saya bingung do bahasa pola bidereng do apa ruga monasing bolang-bolang do nah sono badi tangan ada yang dilipat tangan na gari ada tu gijang do pamereng na hadoi HP hita dokon ikon lipat tangan, tutup mata, tuduk. Dang bui satonga-satonga disi. Dang bui lipat tangan na, uduk si majujung na, bolang mata na, daw. Dang diajar rotu hitai. Dang diajar rotu hita, lipat tangan, tutup kepala, alai, tu gijang. Pamereng tak, daw. Ya do, hugumuli hami ya manginang. Tak kuboto hiata gumuli. Memang diajar hon Bapak Gereja di Martin Luther ate. Molo uju martangiak ko, lopi tanganmu. Tutup si malolongmu. Pauduk si majujung. Ala ni hasomalan danga pola tahari kotob be mangalului buasa di dokon songon itu hita. Udok matu hita manginang. Molo di dok uduk tunduk namar lapata dui ikon serep dorohata na mangidu si pangidota tu di bata ditoru du tangan mangidu dak kaya dong halak mangidu songonon dicoba kecuali membagi jabar rupani ngate kalau di halak bata do mangidu ikon digijang dibagi jabar dia song asa serep dorohata tapauduk ahan dangadong nabui tapagijang di bagasan ngoluta molo martangiak kita tuh di bata karena kita berhadapan dengan Tuhan karena kita berbicara dengan Tuhan ido ubahna ikon uduk dohita ikon serep dorohata tapa serep dorohata dangadong kijang ni loha lau makata itu Tuhan hinorhon ni nabatu toru diri manang serep marroha labok-labok do halak martangiak nah badua ni ko pipit si malolong ta ikon tutup si malolong tai buasa ay siga do jolma benon ni si malolongon ade ala ni si malolongon boy do hita mardusa tabereng songon sina rupani jadi boy tabayakon molo martanya kita ngatalopit ta uduk hapet si malolong ta buka lewat mana burung saya mulu dia ke ama rupanya mulu dia ke ina liwat musena ganteng dang mau song padita harap rupanya nganggo padita harap lewat mesina lewat muse si matuana ali Tuhan kersamang kena muse asa fokus dohita makata itu debata ta tutup si malolong ta fokus hatahon hatam tu debata pabuah holsom tu debata dok sesuatu tu debata ulang beng na asing udah gudang dosong ini
di halak Batak na Zulu na Brown so nari do ngajarang jala hampir dak ya bibinering rupaning ala martangi yang lomoro hani amatei dirabusan ni tudu-tudu si panganoni oh mordo martangi yang anu gajang-gajang do si tuan martangi yang naruhana di ti martangi yang mahita na oh gajang don dibuat marabusan nai kan mergejang dia teh HP to puma hatop amatei ada warna martangi yang amin na iso dobe dilopit tangan itulah artinya adalah dua arah yang sering kita diganggu pikiran do roha gabarat dui asa tapasada pikirata do rohata mangidu si pangidota dan asing di pamangan asing di roha manang pikiran anggo hata mangulu roha mate seharusnya hata mate roha mangulu do alih Tuhan lehong na dihami-dami hape pikiran na madog unang manja anggo tu sidang buy mardami o Tuhan so tung Tuhan bahaya di Tuhan pigali cerwakul ben ni Tuhan daw ikon sada do pikiran do rohata molo makatai hita tu debata dang si palek cema manginang tangiangi daw dang asal tabu bigiun tangiangi na makatai do hita do bata ikon uduk do hita ikon fokus hibul rohata tu ibana jala ikon stapasada do roha do pikirata dan na asal dilopiti dan asal ditutup si malolongi dan asal na dipauduk si majujungi alai asa tarida do bahwa dalam doa kita sedang dengar-dengaran dengan Tuhan sedang makatata kita asa tabigi di bata jala dibigi di bata tangyang tak rikot di bata mananyon tangyang tak rikot alai kon rikot do hita manangihon ibana dada jok do hita songoni holan tadokon rupaning tahatawon alai mulu disukun ahama tangyang betul di bata agudang ahamai agudang metong nak bapak bu majo arang pola rikot di hoi ni nak hape na lupa do hurian ni Kristus ina hinaholongan ido na niajarahon ni si Jakobus tu halak Kristen ujui godang persoalan pergumulan ni halak Kristen ido makana molo tajaha buku Jakobus manang surat ni si Jakobus hal-hal na praktis taringo tu songo dia do hakaristenoni songo dia do nam mardebatahon Kristusi adong do disi jala di bagasatikyon songo dia do hita asa martangiyang rikot dia lusi debata tanyang rikot ale urok ma tu hita ditangihon debatado tangyang tak di halak Batak bagas do dihapursiai taringot tu tangiyang idu makana dong do manang napiga edeni Batak taringot tu tangiyang ate tangiyang ni dai nangi tabu do bahasay naparorot tondiki amse manang didia peau manang didia peau tok tong do dirhamoti masuk musi ayat 2 tangiang di daamangi asa unang hulani lo tong ate au kadang cemburu do disibah itu kan asugari dang disiamai kurang sikop do inaikan itu dah ikon seba balang sedih nang tabahin unang molo tikitangi yang di gogo mabe kamu masore tulu musi logine hape molo tama sip lawat dong dihapur siay halak Batak do taringot tu tangiang nueng masuk mahita tutur pukta amanginang Jakobus paingoton songo dia do ngulu ni hakaristenon di patorang ibana dia 10 nakin hirana 2 do gobaran parngulun ni halak Kristen
na berjulu moloso marsaki bana lasrohana. Dah adong abu-abu di halak Kristen, dah adong. Menurut si Jakobus. Molo marsak ko didok dia 10 tolu ahari rokon. Martangi ako. Molo lasroham ahari rokon. Maret deho. Hirana duodo. Nanaing di patuduhon manang diajari si Jakobus tuhita. Tiki marsak kita ahado si patu bota, ahado si kapta mengadupi arsaki. Dagudang do halak marsak holsoan ibana holan na mengelului hasalaon. Hasalan didongan. Daun. Tidak ada solusi ketika kita menghadapi masalah holan na holsoan. Daun. Tidak ada solusi di sini. Manang dang adong solusi hirana maul do cupang ta solusi mau adong persoalan di bagian uluta na talului isi do nama beni tidak alai songo dia do halak Kristen menyikapi ketika ada pergumulan hidup ditikiro hapor suhon di bagasan ngoluna. Sebagai orang Kristen apa solusinya? Sebagai orang yang beriman apa tindakannya? Apa sikapnya? Bagaimana responnya menghadapi pergumulan hidup? Hapor suhoni. Ainang pesudi jolmon diberi songona dinggan adong bedo persoalan di bagasan ngoluna. Si sakui sahit nabi do hitau. Binering do songona tugus. Tabu makatai ramah ibana. Ale mulu didudu rohana. Adong do holsoni, adong do persoalan ni. Ale songo dia do hita songon halak Kristen, asa sumurung hita dot akalana asing na sopor siyai. Asa songon edetai do rupani ngate. Asa unang songon edetai Kristenau HP hutodong. Kristen doau. Ale kita tidak tahu bagaimana kita menyikapi ketika ada persoalan hidup. Godang dohita manginang ingin menyelesaikan masalah satu masalah. Alai salah memilit, manang salah memakai hita, manang salah mencari solusi hita, ujungnya mertubuan maka masalah-masalah na asing. Ditiki dihuta hami, mangula do hami tikini. Saya ada persoalan aek. Tikini terjadi, tikini perbaikan irigasi, jadi maul ma aik teh. Ala ditutup sudah aik. Ape neng marsuan, hami tikini. Ujungna tolubor ngen hami majaga aik. Tong do batakon Kristen ate. Tong do Kristen manakoi do. Ngadi bay, ngadi lulusa tu jang tu dulukan aik. Hape ditoru dibuka jolmai. Diba masuk tuh haumana. Jadi adong madongan nami marga X dan tabu mulu pinabua marganai. Alaga Suhardo nate. Anu tersinggung musai marga X onate. Mula adong do dihito, adong manang nepiga hutad do di Quran adong do marganion rupaning. Jadi marupung mahal itu son. Sahak mami disi dapo maaikon merdelem maaikon asa di bawah rapi haumana ditoruni haumanami. Ikun mamulus bodar na dijuluni homanam yoddo tu haumana ngalu jahami to lubor ngena manginang tap habe sama aiki tu jonokoni haumanam yon pitero mamaton nang tu hami macok ina ada ngopung merbagi mahita au do manokoni merbagi mahita opung nang ho posodo pe ina hubungan ni aik tu poso ati posodo pe ho ina daung opung dang bu songoni eneng mersuan nama misakina daung di songgak dang tebu di pasobu merdu seiba ai baru neng itu naraku dang opung niku bema motik daung ho posorope ai memang hutan do opung ina ai satu opung nang se yang hutan do opung mu seneju songono do opung mu hapi opung bisa hutan debe tikini sojo pung ai hamu do manado opung kau hutan de niku persoalan air do pung buasa satu opung ko niku gari opung udah kutada lemepung mu niku muse
Amanginang sering kita menyelesaikan satu masalah tanpa sadar memunculkan masalah yang baru. Alai uju ditiki menghadapi persoalan kita ahari dok si Jakobus. Nah praktis ahari kon martangian. Didok dek sebetulnya molo adong di tengah-tengah muna nama na porsuk martangian maibana. Asa di boto di batado solusi na pastu hita manginang. Di boto di batado ahado na pas di hita. Mungkin kita berpikir lebih jauh lagi, lebih panjang lagi, lebih berat lagi, tapi Tuhan lebih tahu. Hobar tu kemampuan tak, hobar tu suhat-suhat tak, jod hupake bahasa suhat-suhat. Itu makanya dang dos pasu-pasui di hita, dang dos pasu-pasui. Adong do pasu-pasu ni habis tara di son, adong do pasu-pasu arta di son, adong pasu-pasu paredeo di son, dang adong sikop sudi jol mau dang adong. Disi morana, disi melona, disi bisukna, disi dang adongi. Mar bagi-bagi bedo jol mau. Ido ubahna di si jokan Jakobus si son. Uju adong di tengah-tengah muna, mana na porsuk martanyang maibana. Uju adong menamarlas niroha, marede maibana. Buasa ko marede asa di boto jolma na marede bana las rohana di pasu-pasu di bata unang sebaliknya marsak ibana marede Ahmedin na marsak lagu-lagu ngiridi pembunuhan deh lagu-lagu ni na marsak potong bebe angsa masak di kuali nona minta dah aka pembunuhan deh kebalikan namu saya melolas rohana ibana martanyang dingkan ale justru seasa unang balik-balik di bagasan perdala dengan luta molorona porsugi martangi yang mahita ai godang do pakorhon di tangi yang di bagasan ngolu nada porsia molo di pasat ibana tu di bata di bagasan pos di roha. Jadi doa bisa merubah keadaan, doa bisa merubah sikap, doa bisa merubah segala sesuatu, dan doa adalah respon sikap tak alus tak di pabahenan ni debata. Napa dua hon buah mula marsahid. Ya, anggon persoalan do dihami penditah gabipion na marsahid on. Ala buah dia kadongatan na di bariba songon na di turpuk todo lao matu situai asa di dapol dungi marhite minyak urapan dak kuboto dang apalah hanguluhon praktek nasi songonon ala buah dang dimiyahi huasoni tangiangi bukan dang dimiyahi hamang ale molo misalna porsia hita miyaki mabemalum ya nggak apa-apa lah ala yaw madok ha porsia ko madok dang dimiyahi setabi upuk na julu upung buruku na matay upung bodoli do upung buruku molo misalnya songonang ilu daging na do dibate tri na to ira usi hamu ma tri na musik na itu ada dengan merdeban aja suga di merdeban mamera sudah kan itu iya. Jadi bukan di minyak itu. Molotung tidak minyak urapan sah-sah saja. Ale di dia do huasu kekuatan hagogo uni miyaki ditanyangi do. Jala ditanyangi dia do guguna pos ni rohai do. Molo pos roham, molo pos rohatta. Di huaso ni di batang. Songo dia petabain. Molo martangiak kita. Ido. Nasitong. Ino pa na didokon na margugos itu turo tanyang ni partigur molo di habur suhonin na lapatan na ikon tarida masaurdot sa urok di tanyang di jamita pertanyang ikon saurdo do pabahenan do tanyang nga manginang. Songonido si Elia dipatudos si Jakobus di son jol mado si Elia sabak ko dohot hita
Gugudo ibana martangiang. Berarti tidak ada yang berbeda antara kita dan para nabi-nabi. Tidak ada berbeda kita dengan para rasul. Sarupa dohita, dos dohita, dok nasida, molo namar tangiang. Alena membedakan hita rapos ni rohat taido, pakapor taido di tanyang tai, los ido sasito nagugo di tangiang amanginang. Molo pos porsia hita, molo gugur barang pos rohat tadi di bata, di sido jupang hagugo oni, gugo ni tangiangi. Dang palai ko di dapol, malum dok. Dang palai ikon pakai minyak, malum dok. Ay gudang dong di garis-garis minyak nasongone. Enggak apa-apa, silakan. Ale udok matuwita molo tung peta pakai praktek nasi songone. Dang di miyaki, dang di dapol-dapoli. Alai di hapur somudo, di hapur soteido, di tanyang taido, di taringoti si Jakobus di som. Asa unang salah kita mengatusi. Tuhan bisa datang melalui media apapun. Tetapi jangan paksakan dia harus datang atau dia pasti datang ketika kita melakukan sesuatu. Tidak. Molopos rohata, molopor sia hita. Jepang tado, hamalumun sian parsaitoni. Molopor sia hita ditangyangi. Jepang tado inang alus nasihat debata. Di bahini, tahu jima di bagasan nguluta. Ikon pos dorohata ditanyang tai. Ino makana topik dihita di bagasan obason, maka burjuhon tangiang. Pos doroham ditangi, tangiang mi. Porsia dohot ditangiangmu. Ido suku-sukun. Unang alus naita sukun. Debatado yang punya domain untuk itu. Debatado. Aledok masuk kuma di bagasan uluta. Ujung martanya kita. Porsia do au ditangiangi. Heado cerita dah hubigi. Di huta don adong masalah upung rapdo pahupuna di sada huta rupane ngaliling dang ro udan di hutai HP neng mangula nama dungi nang law mana sida tu balian martangi yang ma upunai etapung ina tu pahupunai. Ayo kita berdoa pung, kita berdoa. Di tangyang nai na tabuan nalabohan tangyang do pung nai. Nga sudah lu bangun musik, jadi kan tabu do mabigi hatan na lu bangun nate. Ay Tuhan, pasu-pasu ma bla bla bla, leo maudan di hami. Ngaliling dang ro udan di hutan namyon. Pos do aku tuho Tuhan. Neng lehono mu udan. Tuhami. Jala sadarion ro do udan. Idu hapur syaku. Asirham. Lehom ma Tuhan pagi doakon amin dungi mangam maju na sida eta tu balian upung ina tu pahupuneh pung kita kebalian ina eta pung ina doh ma ala hirai mar 10 meter do pesian jabunei mu lari ma musai pahupunei tu jabu eta ina enggak pung ada yang tinggal apa yang tinggal ina payung upung bahasa payung ina soro udah ina. Kan opung minta tadi hujan datang. Inna. Kan opung tadi minta hujan datang. Nanti datang hujan pun. Toh makna gula katam. Ay hatanyang di asing ditanyang. Nah. Di mana kuasa doa itu? Di dia do kuasa ditanya. Mungkin hita songoni do. Porsia do hita inang rorokap ni gelengmu. Ujung martangi ako. Porsia do hita mang neng ro nama parumemmu. Neng ro helam. Ngajarang kita mangudukon, itu neng narohana. Iyo, parjolo nariko di hita, hapor siai tanyangi. Hapor siai tanyangi. Asa unang marisuang hita namar tanyangon. Porsia do hita di lewat debatan nading ganding uluta. Ikon porsia do. Itu makana ede 220. Ayat tolu. Didok songonon. 220 ayat tolu. Di boto di batatai nadinggani di hita naso tagamon bainoni naso ture di hita
dibaheni dirohaki dengan do uduk hita dihatani Tuhan ta ido nadinggan ido di lo di batatu hita dang di bayar di batana so dinggan atong molo di bagasan tangi yang do hita manang toktong di bagasan tangi kita ingok mamanginang uju martangiak kita ikon papos roham tapapos rohata ditangihon dilehon di batado natapangidui dalam bentuk Bartolomon rohana ai di boto di batado nadumenggan di bagasan uluta martanya maita Tuhan di bata manami maula tema di pasat rohanami dipakulingi ho hami marhiti minggu rogate di bagasan opason di pasikopo di hami Tuhan taringo tuna mangatusi tangiang nang perikok dope di hami Tuhan memikiri akan asing obartu parbinotuan nami taringo tuha karistenoni ai gudang dope na sopola sikop watu si hami tarlumubi mataringo tu tangiangon ale Tuhan idu gugu nami sa sitong na songon akan porsia hami ai molosian hadiron nami dang margugu hami molosian nadong di hami dang tarbaik kami Tuhan mamikiri sa luhuna idu ubahin na riko di hami mangatusi pabagason taringo tu lapatan ni tangiang asa unang holan na mangidu hami alin yang hatus di hami Tuhan maboto dia do tangiang nasitong asa bui pos rohanami dinamadalani akapartikiani las rohanami Tuhan ala jut hami mangasaw kodo hami mangulahon akaulahon nami dibahani pasunggulhon hatam tu hami pasunggulhon sakakmu di hami uju namartangiang hami saya jari hami Tuhan molo martangiak kami tuho atong sa diho mangulu nami pasu hami Tuhan nang ruas ni huriam hakabipi cibuburon siya namek nama gudang sahat tu nama tua suang soni nang aka bangulan ni huria parhaladum situa calon situa diakones doh padita nadong di cibuburon asa sadahami Tuhan mangulahon ho Bartolomon roham patu pa akan adingkan madalani partikian toktong hami tarpasu-pasu mardonga toko atong ramo ti mahami urupi hami ganup ari ditiki hudalani hami aka ari asa positutu rohanami Tuhan songon hami namartangiangi pos rohanami di padonganyomu nang di alusmu dia kapangiduan nami uju martangia kami gudang akan hupangidu hami dia akan hutangnya ko kami Tuhan ajari hami asa di bagasan pos niroha hami mahima pangiduan nami asa dang holan lomo niroha nami alai lomo niroham manasahut pasu-pasu keluarga si tanggang do borune baho ala di basa-basa kosa dadak danak dinasida ibu-ibu magudang madak danaki parbisuki naturasna asa di bagasan lomo ni roham di memehon akadadinggan di patadahon ho Tuhan tu enak konasidai asa magurang di bagasan hapursiaon magurang nang di perdagingon sitok kapanahit-nahiton pasu-pasu madat danaki Tuhan suang soni madia karuas ni huriam nanaing marumah tangga Frans Nomensen penjahitan do rumauli boru si majutak para dinasida Tuhan asa tutu gabe ama
ina na burju na sida di tonga-tonga ni keluarga na naing pokaw na sida tu tiki-tiki na nengro asa gabi ama na burju na mamehon akan adinggan tu kaya nakon na burju na berkeluarga burju na martuhan jala burju madalani o Bartolomeo ni Roham paso-paso karuas muna di bagasan parsahiton inang situa manik boru si tanggang amang si turus inang pangaribuan boru si turus inang si majuta boru si rait inang hutahayan boru pajaitan rikesia natania boru hutahayan inang pangaribuan boru tambunan inang santuri boru nababan amang esitio inang si manurung boru si hombing putri boru manurung raadong do pihak kana marsahit di bagas na manang di rumah sakit naso hubo tuhami nang nasida pi hubo kami tu adopa mutuhan dang adong naso terpatu paho ido huwa porsai hami jala ido hupangasaho kami ujo martanya kami mangiduhon hama malum di parsahito ni akar wasin huriam natongon makasih holi hama lumon sian parsahiton na pasu-pasu ubat na si panganon na sudita he aka usaha nasida gabi parhitiamu pasahaton hama malum ni parsahito ni upasatay matuhaka dongan namin na di bagasan lasinrohan na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan di bagasan sa minggon paingot nasida siya kodo usia manang umuri siya kodo partikiani jala siya kodo kesempatan opportunity tu nasida asa pakaion nasida matiki Tuhan dinong ditabay ho pasu-pasum marhiti taba usia taba umur nasida ajari nasida mamake partikiani ho Bartolomeo ni Roham song-song nima mula dong dihame kana marsak apuli Tuhan ajari nasida asa marsi ajar di arsak ni rohana sidai asalam tam jalam tugu nasida marpos ni roha ulan tuho dia ka nagale pargugui dia ka na masihol dia ka si pangidon na alusi Tuhan asa tabba pos ni rohana martuha koko atong hupasat hami mangulu nami diho di bagasan sa mingguan ni sa mingguan juluan nila kanami Tuhan daw masya kami ka parsahiton daw masya kami ka bada-bada pasu-pasumma naing dayon nami pakyaw nami law mamulus partikyani mga asawan Jesus Kristus amen. Mari demahita laos tapasahat ma piliata
kon mapiliata martanya kita. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, doho nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni sinon lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, si sa madusa nami, songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Mulak mahita sian pudido na sian sapingon, ale taingot ma hari Kamis, berbungu hita. Ima hari hananaik ni Tuhan Yesus.